Ettemõte. Roonemaa ja Kotka idupodcast. Henrik Roonemaa ja Taavi Kotka räägivad igal kolmapäeval sellest, kuidas Eesti 1000 korda suuremaks teha. Ettemõte. Tere kõigile Ettemõtte kuulajatele, Taavi Kotka, Henrik Roonemaa on stuudios tagasi ja me jätkame siin traditsioone, mida me erinevate nimedelt oleme ikkagi suutnud toota kord aastas. Kord aastas on meil olnud selline jõulukülaline või aastalõppu külaline ja kuna poodides, ma saan aru, on enam-vähem segamini kadripäev, mardipäev, Halloween ja jõulud. Ma ei ole tükk aega poes käinud, aga räägitakse, kõik on segamini müüa. Siis meie toome ka oma aastalõppu 6 aega varasemaks ja oleme oma iga-aastase saate Markus Villikuga otsustanud teha siin novembri esimeses pooles. Tere Markus! Tervist! Tere Taavi! Tšau! Ma ei tea, ma ei mäleta, kunas see traditsioon üldse alguse sai või kuidas ta nagu kujunes, et me kindlasti ei teinud koosolekut sinuga ja ei leppinud kokku, et kord aastas peab Markus tulema, aga mul on tunne, et see oli Markus ise, kes ütles meile, et ta tahab kord aastas hea meelega tulla meile saatesse ja rääkima, kuidas Boltil läheb. Mis sinu mälestus, Taavi? Ei, ma ikkagi arvan selle teistpidi, et me ikkagi nuiasime, et ta tuleks, et aga võtame siit kohe otsa lahti, Markus, kuidas Boltil läheb? Meil läheb väga hästi, meil on järjekordne rekordaasta, nagu iga aasta. Nii et oleme suutnud teha väga tugevaid majandustulemusi, oleme laienenud uutesse riikidesse ja millega ma olen väga rahul, oleme see, et me pole viimased 2 aastat pidanud töötajate arvu kasvatama. Nii et meil efektiivsus inimese kohta tõuseb kõvasti. Aga selles mõttes, vaata need startupidel on mingid reeglid, enamik startuperid möllavad seal alumises otsas, püüavad saada nii-öelda pre-seedist seed ja parematel läheb juba seedist äkki A-sse ja nii edasi. Bolt möllab seal juba hoopis teistes kõrgustes, et selle taseme ettevõtete puhul, mis üldse on need näitajad, mille puhul investorid ütlevad, et hästi, ma ei tea, võtame, ma ei tea, kas Bolti-suguse ettevõtte puhul 30% aastast kasvu oodata on normaalne või see on juba nagu liiga palju, et vaata, kui numbrid lähevad väga suureks, siis läheb ka, on ka raske teha mingit protsente, eks on ju, et ütleme nii, et me eelmine aasta tegime 1,7 miljardit eurot käivet. Ja kui maailmas vaadata, palju sellised ettevõtted üldse on selle skaalas, siis see on väga väike number. Ja nendest omakorda, kui paljud suudavad kasvada isegi 5% aastas, on veel väiksem number. Nii et meie oleme kindlasti seal maailma top 1% hulgas oma tänaste finantsnäitajatega ja see on ka see, miks investorid on jätkuvalt Boltist väga huvitatud ja miks nad meid ei survesta, et me peaksime lühiajaliselt kasumit teenima, sest nad näevad, et me suudame iga aasta lisada mitusada miljonit käivet. Aga kokku võttes ikkagi, see on see kõiki eestlaste soov, on ju, et küsime selle saate algus kohe ära, eks, et sa kunagi rääkisid ikkagi, et IPO plaan ja nii edasi, et kumb siis on ikkagi Bolti plaan, et kas see on nagu kasvatame nii, nagu meil praegu läheb väga hästi, võtame veel, teeme järgmised 50 aastat niimoodi IPO või et siis kokku võttes ikkagi keegi veel suurem otsustab, et see Bolt on nii äge, et ma ostan kõik kogu kupatus ära, et milline see rada saab olema? Meie ambitsioon on selgelt ehitada Boltist üks Euroopa suurimaid iseseisvaid tehnoloogiaettevõtteid. Et kahjuks meil on neid siin Euroopas väga vähe. Me loodame, et me sinna pedestalile jõuame. Ja tegelikult see plaan on olnud sama juba pikka aega, et me valmistume majasiseselt börsile minekuks. See nõuab selgelt meie suuruse ettevõtte puhul päris palju aega. Aga meil ei ole otseselt kiiret, sest et meil ei ole täna kiiret rahavajadust. Et me oleme täna kohas, kus meil on väga hea investorite toetus, meil on 100 miljoneid eurosid raha kontol, me kasvame väga jätkusuutlikult, et meil ei ole täna sellist selget põhjust, et me peaksime nüüd kohe börsile minema. Kusjuures Euroopa suurim tehnoloogia ettevõte, mis on ka maailma top 10 või seal top 15 on jätkuvalt vist SAP ainukene. Et oled sa kunagi vaadanud ka palju sul SAP-iga vahet on veel? Seal jah, kahjuks kurb uudis on see, et tõesti Euroopa kõige suurem tarkvaraettevõte on SAP, mis on üle 50 aasta vana, aga võrreldes maailma suurimat tehnoloogiaettevõtetega on nad ikkagi tillukesed. Et SAP-i turuväärtus on seal suurusjärk 200 miljardi piiri peal ja muidugi võrreldes Ameerika suurimatega, siis Microsoft on näiteks 3 triljoni peal. Aga ma mõtlengi, et okei, lähme siit edasi. Sa ütlesid küll, et sul ei ole kiiret ja nii edasi, teistpidi sul on sa seda ettevõtet ju päris tükk aega juba ehitanud, 10 aastat on ju, et sul on terve hunnik töötajaid, investoreid, nii edasi.
mis sa nagu neile ütled, et noh, Boltil pole kiire, sul pole kiire, aga noh, ma ei tea, mõni tahab seal oma optsioone realiseerida ja no me tegime siin just hiljuti saate secondary'st näiteks on ju, et mis see sõnum neile on? Absoluutselt on nii osanikke kui ka töötajaid, kes soovivad likviidsust ja kuna nad on aastaid rasket tööd teinud, siis muidugi nad väärivad seda, aga selle jaoks ei pea tingimata börsile minema. Et vaadates näiteks viimase 4 kuu tehinguid, siis ainuüksi Euroopas on ettevõtted kaasanud üle 2 miljardi euro rahastust siis just osanike väljaostmiseks. Ja ka meil on see võimalus laual, nii et me näeme, et see ei ole otseselt põhjus börsile minekuks. Siin meil just eelmine saade oli ju Siena Secondary'ga ja nad tuletasid meelde, et Amazon läks omal ajal börsile vist 3 aastaga alates nii-öelda asutamisest on ju. Ja põhjus oli selge, kasvasid kiiresti, raha oli vaja ja sellist raha pakkumise infrastruktuuri nagu täna on, et ei olnud maailmas olemas. Neil oli lihtsalt vaja minna. Mul hakkab tunduma, et teil võibolla on selline vastupidine asi, et noh, et ei olegi vaja, sest et need, kes tahavad väljuda, keegi ikka ostab ära, eks ole, need aktsiad. Ja kui sa oled cash flow positiiv, kasvamiseks ka võibolla raha juurde vaja ei ole, et sul ei ole üldse võibolla kunagi vaja börsile minna. Miks te üldse tegelete selle nii-öelda ettevalmistamisega juba aastaid? Esiteks ettevalmistuse osas on seal väga palju asju, mida peaksime tegema nagunii. Et ettevõte, mis toimetab 50 riigis, teeb mitu miljardit käivet, mitu tuhande töötajaga, siis nagunii on vaja need sisekontrolli teemad korda teha ja raamatupidamist ja juriidikat optimeerida, et sellega me teeme nagunii tööd. Aga pigem ma ütleks, see sõltub sellest, mis on kapitali hind erinevas keskkonnas. Ja nagu sa mainisid, siis Amazon tegi IPO ajal, kus börsid olid kuumad, oli .com-i bubble ja nad said lihtsalt börsilt tõsta raha nii palju odavamalt, kui nad oleksid seda suutnud teha eraturult. Aga täna olukord on tegelikult vastupidine. Et vaadates börsi olukorda, siis see on päris keeruline. Viimase 2 aastaga ei ole pea ühtegi IPO-t toimunud. Ja samal ajal eraturud on väga aktiivsed. Nagu ma mainisin, Euroopas on viimase poole aastaga tehtud mitme miljardi eest siis erainvesteeringuid tehnoloogiaettevõtetesse. Ja, aga Bolti valuation on parandamine, aga ma arvan, et ikkagi sellise üldise korrektsiooniga ta midagi on ikkagi kaotanud oma, ma ei tea, rekordpakkumistest. Ma pakuks, et miljard paar on maha saetud või ei ole? Kuna me oleme eraettevõte ja börsil kaubelda pole, siis see on nagu spekuleerimise küsimus, aga mida meil on kõige lihtsam vaadata on, mis meie konkurentide väärtustega toimub. Ja konkreetselt Uberi hind täna on näiteks üle 2 korra kõrgem, kui ta oli 2 aastat tagasi, kui meie oma viimase investeeringuraundi kaasasime. Miks siis võiks öelda, et ka sul on 2 korda kõrgem? Jällegi, et kui me börsile läheme, siis on seda mul võimatu vastata. Aga see on selline lugude lugu, no vaata Tesla väärtust ju, kui inimesed panevad Tesla kõrvuti nii-öelda tavaliste autotootjatega, siis ei saa mitte keegi aru, et kust see väärtus tuleb, eks, et miks see just niimoodi on, et see, ma ei tea, kas see Uberi ja Bolti lood on võrreldavad, et inimesed usuvad seda ja seda väärtust saab sinna panna, et see ei ole ju ainult numbrite küsimus, Markus, või on? Ta on numbrite küsimus küll, aga mitte tagasiulatuvate numbrite küsimus, vaid tuleviku numbrite küsimus. Ehk siis lõpuks see tähendab sellele, kui palju investor usub, et see konkreetne ettevõte suudab järgmised aastad kasvu teha ja kui kiiresti tema kasumlikkus paraneb. Ma ei tea, võtame siit järjest siis teemasid, me ikkagi ei saa sind saatesse kutsudes mitte jätta puudutamata seda paalilt töötamise teemat, on ju. Et tavaliselt sa ikkagi uudistes väga Delfi esiuudisena Markus Villigut nii tihti ei näe, aga siin paar nädalat tagasi ikkagi oligi see kiri, mida sa kirjutasid oma ettevõttele, et tuleme nüüd ikka kontorisse tagasi, see sai väga suure sellise kõlapinna meedias. Kas see oli kuidagi üllatus su jaoks või selline apsakas või vaevalt, et sa mõtlesid, et ma kirjutan sellise väga kurja kirja ja loodame, et Delfis pannakse see kohe esimeseks? Bolt on konkreetselt Eesti kõige suurem ettevõte, nii et me juba arvestame sellega, et mida iganes suurt ja potentsiaalselt sellist konfliktsemat me maja sees ütleme, et suure tõenäosusega jõuab Eestis ka meediasse, et see üllatus ei olnud. Küll aga ma tegelikult näen, et see on rohkem Eesti spetsiifiline, et enamus mujal maailmas on see juba täna päris normaalne ja vaadates, mida enamus suured tehnoloogiaettevõtted on teinud, siis nemad tegid tagasi kontori liigutused ära juba 2 aastat tagasi. Kusjuures Google, kes muide oli omal ajal see esimene, kes hakkas rääkima, et ei pea kontoris töötama ja nii edasi, oli ka vist üks esimesi, kes teatas, et ei, palun kolige kõik tagasi kontorisse, et tasub. Aga see läks ju väga halvasti neil, töötajate vastu seis sellele ju kõigist nendest suurtes ettevõtetes on olnud ikkagi ülitugev.
ja no ma arvan, nad on virisenud, aga lõpuks lekkisid ju ka igasugused kirjad ja tülid meediasse, aasta otsa kirjutati. Apple'i omad olid pahased ja Google'i inimesed olid pahased ja Amazonis olid kõik pahased, kõik ütlesid, et mina küll ei lähe enam sinna ja see kõik on võimatu ja vastikud tagurlikud juhid ja see jama kestis päris kaua aega. Ma ütleks, et see oli meedias selgelt ülepaisutatud, et vaadates täna maailma 50 kõige suuremat ettevõtet, siis ligi 90% nendest on täna selgelt siis kas hübriid põhimõttel, ehk siis 2-3 päeva nädalas kontoris või on koguni 5 päeva nädalas kontoris. Ja muidugi, sellise muudatuse peale on sul alati väike protsenti inimesi, kellele see ei meeldi ja otsustavad selle peale ära minna, aga kokkuvõttes suurem enamus nendest inimestest on selle korraldusega rahul ja jätkuvalt töötavad nendes ettevõtetes. Ja ütleme ikkagi, ma saan aru, et selle targutamise kohta, aga koos töötamises ikkagi on jõud, et koos olemises on jõud, et see on... Seda ma tahtsingi Markuse käest küsida, et mis sul siis, et kas sina nagu eduka tehnoloogiaettevõttena ei peaks just käima kõigi muutuste kaare nagu ees, et kui kaugtöö, hübriidtöö, see kõik on tulevik, inimesed on vabad, noored andekad inimesed tahavad olla siin, tahavad olla seal on ju, ei ole ühegi kohaga seotud, kõik moodsad töövahendid, millest me oleme kuulnud, kõiksugu tiimi ehitamised, koostööd, et mis sul hakkas siis? Miks sa ajad inimesi tagasi kontorisse, nagu sa juhiksid mingit mingit veefirmat umbes või mingit torufirmat, et miks sa ei taha nagu kallistada seda tulevikku, mille nimi on, et kõik oleme vabad ja kaugel, sest tehnoloogia võimaldab seda? Ma arvan, et mitte ükski tehnoloogiaettevõtte juht ei ole selle raamistikuga nõus, et see oleks kuidagi tulevik, et ma arvan, et see on täna pigem selline setup, mida pakuvad väga vähesed üksikud ettevõtted, kes on suutnud seda edukalt teha. Ja nagu ma ütlesin, ligi 90% maailma suurimatest ettevõtetest on täna ikkagi hübriidtöö peal või siis kontoritöö peal, mitte see, et inimesed töötavad ainult kodust. Et see on tänaseks pigem kogu turu normaalne, et inimesed käivad kontoris koha peal, sest see lihtsalt on efektiivsem, inimeste omavahelised suhted on paremad ja see on lõpuks iga ettevõtte valik. Et kui mõni ettevõtte soovib olla ainult remote ja ainult kodukontorit teha, see on enda valik. Lihtsalt meie Boltis arvame, et see ei ole kõige efektiivsem viis ettevõtet juhtida. Mis Boltis veel muutunud on aasta jooksul? Selles mõttes, mis teie äris muutunud on? Et peale selle, et te lihtsalt olete efektiivsemaks läinud, aga kas ka midagi nii-öelda põrutavat ja uut on tulemas? Meil on see aasta olnud ülimalt tihe, sest et me oleme esiteks oma põhiäri ehk siis ride-hailingut või eesti keeles siis sõidutellimist avanud ligi 10 uues riigis. Ehk siis me oleme seda tänaseks juba 11 aastat ehitanud, aga endiselt on maailmas väga palju riike ja linnasid, kuhu laieneda. Ning teiselt poolt me oleme tegelenud siis ka uute äride kasvatamisega, et Bolt Drive, meie tõukerattad, toidudelivery me oleme see aasta avanud 50 uues linnas, et jätkuvalt toimub väga kiire geograafiline laienemine. Aga see selles mõttes ikkagi on seotud selle transpordiga, et seda, et teie superäpp võimaldaks ka teha, ma ei tea, ma panen nüüd puusalt, aga me hakkame nagu muusikaäpiks või filmiäpiks, et kuna nii kõigil on see masinas telefonis olemas on ju, et seda nii-öelda ma sellest missioonist kõrvale kaldumist teil ikkagi ei ole. Me oleme hästi valivad selles, mis riikidesse me laieneme ja mis toodetesse me laieneme. Et me näeme, et ei ole pointi selles, et me üritame teha kõiki asju kehvasti, vaid pigem me valime, kus on need konkreetsed segmendid, kus me saame pakkuda maailma parimat teenust, kus on need riigid, kus me saame pakkuda midagi unikaalset ja me panustame ainult nendesse. Sest ma näen, et väga paljud ettevõtted lähevad fookusega liiga laiaks, proovivad teha liiga palju asju keskpärasel tasemel ja kokkuvõttes on nende ressursside raiskamine. Aga selles mõttes nende riikide valiku koha peal, et sa omal ajal hoidsid sellist joont, et mitte minna samast EMEA, nii-öelda siis Euroopa, Middle East, Afrika joonest nagu välja, et kas see seis on ka sama või graafiliselt olete ka hakanud liikuma kuhugi juba sinnapoole, kus teised on rohkem ees? Endiselt fookus on sellel, et me tahame olla juhtivad pakkujad kõikides Euroopa, Afrika ja Lähis-Ida riikides, et me oleme sellega tööd teinud viimased 10 aastat. Küll aga me näeme, et on mõned üksikud riigid, kus me oportunistlikult oleme laienenud viimase 2 aasta jooksul, kus me näeme näiteks Ladina-Ameerikas või Aasias, et konkurendid teevad kehva tööd ja meil on seal võimalik tulla turule ja näiteks Tais me oleme sisenenud sinna alles paar aastat tagasi ja me oleme tänaseks umbes 40% turuosaga. Et see näitab, et tegelikult Boltil on potentsiaali laieneda ka igal pool sisuliselt üle maailma. Sul on ajalooliselt
selline regulatsiooni küsimus on olnud üks nendest, mis on siin palju tagasi hoidnud, eks, et kuskil on mingid vanad taksolitsentsid ja ma ei tea, kas tõuksid lubatakse tänavale või mitte ja kas kuller on tööline või masin ja mis asi ta on, eks ole. Kas selle osas on nüüd viimastel aastatel mingisugust muutust toimunud, et on see hakanud kuidagi muutuma, kuidagi pehmenema, kas sa näed Euroopas või maailmas, kuhu need asjad liiguvad? Regulatsiooni osas on tegelikult olukord päris stabiilne, kahjuks. Ja ma mõtlen seda selles osas, et väga suur osa Euroopa riike tegi viimase 5 aastaga reformid ära, olgu see siis Põhjamaad või Baltikum või enamus Kesk-Ida Euroopa riigid, kus nad said aru, et on tekkinud selline uus alternatiiv vanadele taksodele ja nad uuendasid oma seadused ära ja kõik on sellest väga palju võitnud. Turul on tekkinud tuhandeid uusi juhte, kes teenivad raha, hinnad on alla läinud, kvaliteet on üles läinud ja tegelikult tänu sellele on enamus riikides olukord päris palju paranenud. Ja see on õnneks ka suhteliselt stabiilne, et me seal suuri muudatusi ei näe. Küll aga on endiselt need vanad, enamasti Lääne-Euroopa riigid, nagu Itaalia või Hispaania või Saksamaa, mis ei ole oma seadusi muutnud juba 30 aastat. Ja see on täiesti kohutav, sest et me näeme, et nendes riikides teenuse hinnad on kallid, teenus ise on kehv ja lihtsalt kättesaadavust ei ole, sest et autosid on turul 10 korda vähem kui peaks olema. Nii et me panustame täna väga palju ressurssi sellesse, et tekitada siis selline avalik arusaam, et seda regulatsiooni tuleb muuta ja siis meil on siis ka suured policy tiimid, kes tegelevad siis poliitikute veenmisega, et nad ikkagi sellele taksolobile vastu hakkaks ja oma seadused lõpuks ära uuendaks. Peale selle regulatsioonide teema, see läheb sinna juurde, selle aasta jooksul on sul veel midagi, mille puhul sa tunned, et vaat see oleks võinud minna kiiremini või näed, et siit on nüüd tagasilöök, et ma ei tea, toon mingi näite, sama Pariis keelustas oma tõuksid ära ja nii edasi, et kas sa oled nagu, kas on selle, kõik on ilus alati rääkida ja kasvust ja nii tore, aga kas midagi on nii-öelda negatiivset ka? Sellel aastal konkreetselt tõukerataste turul me oleme tõesti näinud, et regulatsioonid on kohati läinud halvemaks, et kahjuks on mitmed Lääne-Euroopa riigid otsustanud vabaturu vastu ning teinud hoopis päris keerulised riigihanked, kus siis linnas siis mõned inimesed otsustavad kõigi tarbijate eest, mis on need pakkujad, mida sinna linna üldse lubatakse. Ja see kahjuks lõpeb alati katastroofiga, et nad teevad väga keerulised tingimused, valivad siis sealt paar pakkujat välja, siis need pakkujad tihtipeale ei täida neid tingimusi või lähevad pankrotti, siis on vaja korraldada uus hange ja see on tegelikult kõigile päris tülikas, sest et kui ütlegi nüüd ettevõttena, et sa näiteks võidad hanke, sa saad ainult 12 kuud opereerida oma äriga, siis sa järgmist hanget ei võida järgmisel aastal, sa pead kõik oma tõukerattad kokku pakkima, laod kinni panema, inimesed lahti laskma ja siis sa pead lootma, et järsku ülejärgmine aasta nüüd jälle võidad selle hanke. Ja muidugi, kõik need hinnad ju lõpuks kantakse edasi ju lõpptarbijale, kes siis tänu sellele maksab palju kõrgemat hinda, kui ta maksaks siis, kui sul oleksid stabiilsed pakkujad linnas. Mis sellise regulatsiooni jäikuse taga tegelikult on? Et me võime siin istuda, eks ole, kolmekesi ja öelda, et Pariisi linnavalitsus on täis lollakad, on ju, et ei taha toredat rohelist Eesti firmat sinna sõitma, aga ma olen kindel, et ikkagi nendel otsustajatel on mingisugune oma argumentatsioon seal taga, eks. Et üks asi on see, et võib-olla see ei meeldi teatud inimestele, kui need reeglid oleks lõdvemad, osad nendest inimestest võib-olla on taksojuhid, võib-olla ei ole, osa nendest inimestest on linnakodanikud, kes ütlevad, et ma ei taha neid tõukse siia endale jalgu või kui neid taksosid oleks näiteks siin samas Hispaanias 10 korda rohkem, siis see tekitaks liikluses päris suure probleemi, on ju, et neil on kindlasti mingid asjad, mida nad kardavad. Räägi nendest natuke, et mis see vastaspoole argumentatsioon on? Rääkides siis 2 sektorist eraldi, siis taksode puhul see on selge, et on väga väike grupp taksojuhte, kes lihtsalt majanduslikult seisavad selle vastu, sest et nad ei taha seda, et neile tuleks turule rohkem konkurente, sest nemad peaksid siis selle võrra oma hindasid konkurentsi käigus alandama ja oma teenuse kvaliteeti tõstma. Ja see on ju väga loomulik, selles mõttes, et pea igas sektoris, kui inimesel oleks valida, kas sulle vähem konkurente, siis nad pigem võtaksid endale lihtsama elu. Et seal on väga selge majanduslik motiiv. Ja tegelikult kogu ülejäänud ühiskond sellest kaotab. Ja see on selgelt koht, kus me peame lihtsalt tekitama sellist arusaamist, kes siis kogu ühiskonnas, et kuulge, see on ju selgelt teile kehv ja ikkagi võiks seadused ära muuta nii, et need teenindavad laiemat ühiskonda, mitte ainult väga väikest pakkujate gruppi. See on üks kategooria. Teine kategooria on tõukerattad ja nagu sa tõid selle Pariisi näite, siis seal tehti selline Brexiti-laadne olukord, kus poliitikud ise ei julgenud vastutust võtta ja otsust teha, vaid korraldati siis selline väikene referendum ja seal osales umbes 1% kogu Pariisi inimestest. Ehk siis väga väike vähemus otsustas ära, et me keelustame selle teenuse.
ja see on minu meelest natuke halb näide sellest, kuidas demokraatiat võiks teha, et tegelikult ei peaks olema niimoodi, et väga väike vähemus saab ära keelata siis tegelikult palju jätkusuutlikuma ja keskkonnasõbralikuma transpordimeetodi kui mitmed teised. No aga vaevalt, et ma tahtsin korra täpsustavalt küsida, et ega neid taksojuhte ju nii palju ei ole, et see nüüd ohustaks mingit, ma ei tea, linnapea või võimuerakonna võimul püsimist. No linnad on suured, neid on mingites tuhandetes, aga no me ei saa rääkida, eks ole, et neil kolmandik hääli kohe kaoks tagant ära. Miks nad neid nii hirmsasti kardavad siis? Aga see ongi väga üllatav, et Lääne-Euroopas absoluutselt poliitikud kardavad taksosid kõige rohkem, sest et nad tihtipeale on lihtsalt linnas nii nähtavad, et nad blokeerivad kõik tänavad ära, tulevad mitmesaja autoga sulle linnavalitsuse ette protesteerima. Ja teine pool sellele nähtavusele on ka see, et seal on tihtipeale seal taga majanduslikud sidemed. Et kui hakata vaatama, kes on tihtipeale kõige rohkem raha annetanud nendele kohalikele poliitikutele või kohaliku linnapea onupojal on linna kõige suurem taksofirma, siis see on Itaalias näiteks täiesti tavapärane olukord. Mahve, aga tuleme siit selle juurde, et kunagi oli Uber see, kes hakkas tegelema selle regulatsiooniga, üldse oli see nii-öelda teerajaja. Kui palju täna need samad suured Bolt, kas te koos Uberiga teete ka lobi või koordineerite kuidagi seda lobi või on ikka igaüks oma boksi ringis? Kogu sektoril tegelikult on tihtipeale ühised huvid, et meil ongi Euroopa Liidu tasemel ka tekkinud selline taksotellimise rakenduste ja transpordirakenduste ühine selline koda, kus me käimegi siis ühiste jutupunktidega nii Euroopa Liidu tasemel kui ka riikide tasemel rääkimas, milline regulatsioon võiks olla. Ja siis tihtipeale meie see vastasleeris istuvadki siis vanakooli taksofirmad, kes üritavad kõike pidurdada ja vaadata, et neid seadusi jumala eest ei uuendatakse. Euroopa Liidus oli teil ka regulatsiooniga väljakutse just, et ja Eesti proovis siis nii-öelda Bolti ees seista ja vist ei läinud päris nii, nagu te tahtsite. Meil oli Euroopa Liidus viimase aasta jooksul väga mitmed erinevad seadused, mis olid arutelul. Sa ilmselt viitad siin sellele, et kuidas kehtestatakse täpselt siis tööõigused juhtidele ja kulleritele. See konkreetne kaasus, jah, oleks võinud minna platvormidele ja ma arvan lõpuks ka kullerite juhtide seisukohast palju paremini, kui ta lõpuks läks. Sest et sisuliselt tekkis seadus, mis ei ütle mitte midagi. Et raisati kõvasti aega ja kokkuvõttes seadus Euroopa Liidu tasemel ütleb seda, et iga liikmesriik ise otsustab. Ehk siis kokkuvõttes Euroopa Liidu tasemel mingit otsest juhist ei tulnud, vaid jätkub status quo, kus iga riik peab ise otsustama, kuidas ta neid tööseadusi edaspidi reguleerib. Aga mis sinu seisukoht ikkagi kokkuvõttes on, et kui sa vaatad seda just kas või selle sama juhi vaatenurgast, et kumb variant on siis parem, kas see, et juht on iseseisev ettevõtte või see, et ta on a la platvormi töötaja? Kõik küsitlused, mis me oleme teinud, näitavad seda, et suurem enamus juhte ja kullereid eelistab jätkata tänase olukorraga. Ehk siis neil on enda valida, kui palju nad töötavad, mis ajal nad töötavad, milliste platvormidega nad töötavad ja neil ei rakendu mingid piirangud siis töölepingust tulenevalt. Ja kui me vaatame, siis Euroopas on ainult üks riik, mis on seda muutnud, mis on Hispaania. Ja nemad otsustasid mõned aastad tagasi, et seda ei lubata ja kõik taksojuhid võetakse tööle. Ja selgelt me näeme, et see ei ole tegelikult kellelegi väga kasulik olnud, et juhid ei teeni tänu sellele rohkem raha ning ka kliendid ei saa tänu sellele paremat teenust. Okei, räägime üldse korra konkurentsist, et mis siin muutunud on, et kunagi kui siin maailm pihta hakkas, oli USA-s 2 suurt Uber ja Lyft ja siis hakkasid riburada või tulema teised järgi. Kas siin on ka vahepeal toimunud mingi konsolideerimine, et asjas on Grab ja Emes on Bolt ja nii edasi, et Yandex on ka ära kadunud vist. Yandex on vist ära kadunud, et kui sa praegu nagu vaatad, et kes üldse alles veel on või mis siin üldse saama hakkab, et kas Uber lõpuks võtab kõik ära või Bolt? Turu olukord ei ole tegelikult viimase 3 aastaga väga muutunud, et juba siis 2021 oli maailmas 7 suurt platvormi, tänaseks need samad 7 platvormi on endiselt alles. Igaühel on oma regioon, nagu sa mainisid, meie Euroopas, Aafrikas, Yandex Venemaal, Didi Hiinas ja nii edasi, et igaühel on oma regioon, kus ta on väga tugev, nad keskenduvad sellele ja mingit suurt vangerdust ei ole siin hiljuti toimunud. Aga siin on sama juhtumas, mis oli kunagi Telekomis virtuaaloperaatoritega, et ma aegalt, kui ma Londonis käin, siis võtad ikkagi Bolti ja siis samal ajal näed, et Venel on tegelikult 3 äppi lahti, eks, et üks on Uber, üks on Bolt ja siis on kolmas on, no see nii-öelda varieerub, et see sõltub, mis aasta ajal ja mis aasta ma sinna jõuan, eks, et jälle keegi proovib nagu turule tulla, et
et kuidas kas neid üritajaid ikkagi jätkuvalt on, kes tahavad siis tulla, saavutavad mingi 2-3% turuosa, siis müüvad lupsti ennast ruttu nagu teile või Uberile maha või siin on või surevad ära, et mis seis sellega on? Jah, aeg-ajalt katsetajaid endiselt on, aga mitte ükski pole ennast suutnud piisavalt suureks ehitada, et kanda kinnitada ja nad on kõik kahjuks pankrotti läinud. Et meie sektoris tegelikult Bolt ongi viimane ettevõte, kes üldse jõudis sellest piirist üle, saavutas kriitilise massi ja on elujõuline. Et kõik järgmised katsetajad pärast meid ei ole nii kaugele jõudnud. Aga kuidas üldse selle konsolideerumisega on, et teatavas suurusest alates ettevõtted hakkavad ostma väiksemaid ettevõtteid ja kasvavad läbi selle, et kas Bolt kasvab täna ikkagi ainult läbi selle, et nii-öelda ise kasvate või te hakkate ka juba järjest rohkem ostma endale nii-öelda turu osa erinevaid teenuseid juurde? Meie ei ole jah, oma 11 aastase ajaloo jooksul veel ühtegi konkurenti ära ostnud ja ma näen, et seda lähiajal väga tõenäoliselt ka ei juhtu. Sest me opereerime nii brutaalses sektoris, kus sul on ainult 2 varianti. Kas sa kasvad väga suureks või sa lähed pankrotti. Ja tegelikult sellist vahepealset varianti, et sa ehitad sellise keskmise suurusega ettevõtte selles sektoris ei ole võimalik. Ja kõik need tegijad, kes on väiksed, nad lihtsalt ajapikku pigem hääbuvad. Küll aga ma näen, et siin tekib hoopis uus võimalus, kas siis partnerlusteks või ostudeks, on läbi isesõitvate autode. Sest et see on nüüd täiesti uus tehnoloogia, mis on lõpuks turule tulemas pärast seda, kui seda on 15 aastat ehitatud. Ja see on nüüd küll koht, mis järgmise 5 aasta jooksul seda sektorit väga palju hakkab raputama. Ja kus me siis näeme, et millised partnerlused tekivad, kes hakkavad ise seda tehnoloogiat ehitama, kes siis ostab või leiab omale mingisuguse partnersideme, kuidas seda ehitab. Aga seda me näeme seda tehnoloogiat katsetatamas peamiselt ikkagi USAs, et ja seal nad San Francisco LA-s täitsa reaalselt vuravad ja saab täitsa tellida ja sõita nendega, eks, et Euroopas me näeme ikka pigem selliseid, nagu meil siin Eestis on kuskil linnakus sõidab buss ilma juhita, eks on ju. Aga mis sa näed, on üldse nagu variant, et Euroopa seda nii-öelda järgmise 10 aasta jooksul näeb, et mul on ikkagi tunne, et sa pead seda masinat siin Euroopas ka õpetama, et me ei ole üldse nii kaugele, et seda turule tuua. Alustades sellest, mis maailmas toimub, siis täna on suurusjärk 10 isesõitva autotootjat maailmas, kes on päriselt tehnoloogiaga jõudnud nii kaugele, et neil on midagi antud klientidele kätte proovimiseks. Ühes otsas on siis Tesla, kes pakub sisuliselt siis sellist juhi assistenti, mida paljud kuulajad on ka ilmselt proovinud. Ja teiselt poolt on Waymo, kes siis reaalselt täna teeb 150 000 sõitu nädalas päriselt siis robothäksiga, mis tähendabki seda, et sul ei ole juhti rooli taga, sa istud sisse, tellid auto ja sõidad, kus sa soovid. Ja selle probleem on nüüd see, et see kulu lihtsalt ei ole veel piisavalt konkurentsivõimeline, et ta suudaks olla inimesest odavam. Ehk siis San Franciscos nad täna seda pilooti jooksutavad, nad maksavad seda mitu miljonit peale, et seda subsideerida, et need hinnad oleksid konkurentsivõimelised. Aga nagu sa ütlesid, läheb ilmselt veel vähemalt 5 aastat aega, enne kui need hinnad tulevad selliseks, et need hakkavad ka Euroopa palkadega konkurentsivõimelised olema. Ma ei ole ise ammu San Franciscosse sattunud, kas te olete kumbki proovinud näiteks seda Waymo teenust? Ma nii palju, kui ma podcast'e kuulan, kõik, kes on proovinud, on öelnud, et vau, et see tõesti töötab, see on tõesti väga äge, et see tõesti on tulevik, ma ei ole sattunud. Ei, selle mõttes tänava peal mina olen vaadanud, et täitsa töötab küll. Aga pole julgenud siis istuda. Tead, see on ikkagi, sa pead selle äpi tõmbama ja nii edasi, et see on nagu 100 häda selleks, et saada, et see, ütleme nii, ma ei olnud piisavalt näljane, et seda ära teha. Markus, kas Google on sulle demo teinud ja öelnud, et palun asenda oma fleet? Ma juhuslikult just järgmine nädal olen seal, et siis ma saan ise proovida, aga tiimist meil on mitu inimest proovinud ja kinnitanud, et täiesti töötab. No vot, selle kohta sa ütlesid, et hind ei ole veel seal, ma olen nõus, aga teine valdkond on kullerid ja see oli mõni nädal tagasi, kus ma intervjueerisin Ahti Heinlat, küll mitte podcasti jaoks, aga ühel üritusel laval. Ja Ahti ütles, et vot nüüd on siis Starshipi jaoks käes see hetk, kus areng on nii kaugel, et see asi on kuluefektiivne, mida ta teeb, eks, et need robotid on odavamad kui inimkuller. Et nüüd on põhimõtteliselt ainult scale, et nüüd majandus on olemas, annab minna. Mis sa arvad sellest ja kas sa näed, et siis need jopedas mehikesed asenduvad robotitega Eestis ka? Jällegi kõik hakkab peale sellest, mis geograafiast me räägime. Soomest rääkis tema. Et jah, ongi Põhjamaades ja näiteks Ameerikas on kullerite
tunnipalgad kuskil 3 korda kõrgemad kui Eestis. Ja seal ma olen täiesti nõus, et juba täna on robotid konkurentsivõimelised ja nad hakkavad vaikselt siis osasid tellimusi teenindama. Küll aga enamus maailma osades läheb ikka selleni veel mitu aastat aega, kuni need kulud piisavalt alla tulevad. Kas see nagu kuidagi lähiajaliselt mõjutab seda, mitu inimest selles sektoris on? Ma väga ei usu, sest et me näeme, et lihtsalt see klientide nõudlus kasvab nii kiiresti, et tegelikult meil on probleem sellega üldse kaasas käia, et enamus platvormidel ei ole lihtsalt piisavalt kullerid üldse saada. Nii et täna vähemalt lähimad aastad on ikkagi need robotid selge täiendus, et nad aitavad täita lühikesi tellimusi, aga nad kuidagi veel ei asenda inimkullerit. Kas selles nii-öelda taksode kui robotkullerite osas, ma arvan, et sa oled Boltis sellise strateegilise valiku ees, et me põhimõtteliselt tundub, et oleme siin kokku leppinud, et on suur tõenäosus, et see asi tuleb, on see 5, 7 või 10 aasta pärast. Nüüd sul on küsimus, et kas sa teed seda majas sees, kas sa võtad, kas sellest saab sinu nagu äri strateegiline osa või sa hakkad kellegi kliendiks, kuidas sa sellest täna mõtled? Selge on see, et see tuleb nii taksosektoris kui ka kulleritele. Ainuke küsimus on ajas ja siis, et mis geograafiatest tuleb esimesena ja millal hiljem. Ja nagu sa ütlesid, meie tänane strateegia on see, et me tahame olla kõikide selliste tehnoloogiapakkujate jaoks kõige parem partner. Ehk siis ma arvan, mida paljud inimesed täna alahindavad on see, et kui keeruline on sellist platvormi nagu Bolt siis suurel skaalal ehitada. Ja on täiesti eraldi 2 äri, kus ongi üks on see, et sa ehitad tehnoloogiat, mis on siis isesõitev kuller või takso. Ja on täiesti teine asi see, et sa opereerid seda skaalal, kus sa teed iga päev mitu miljonit sõitu ja vedu ja sul on klienditoe probleemid ja vaja makseid vastu võtta 50 riigis ja regulatsioonidega tegeleda. Ja meie näeme, et see on väga hea partnerlus, kus siis meie tegeleme sellega, mida me oleme 10 aastat täna ehitanud ja teised on tehnoloogiapakkujad meie platvormile. Räägi mure Eestist ka, et kui sa vaatad kogu seda asja, Bolt on täna 45% meie startup sektorist, võime vist niimoodi isegi öelda, eks, et kõigil on siin ninnad allapoole norus, et läheb ikka halvasti ja võrdleme siin naabritega ja nii edasi. Pankurid küll püüavad vutsitada, ei läheb ikka väga hästi, kohe on jälle kõik väga hea, et aga kui me korraks zoomime nii-öelda välja ja mõtleme, et me oleme selles kohas, kus me oleme, päikest me juurde ei saa, naabrit me ära ei vaheta ja nii edasi, eks, et kui sina vaatad täna peale, siis järgmise 10-20 aasta jooksul, järgmise põlvkonna jaoks, mis üldse on Eesti võimalus? Ma näen, et tehnoloogiasektor on olnud see võimalus viimased 10 aastat ja on see võimalus ka järgmised 20 aastat. Sest et selgelt me ei suuda konkureerida traditsioonilistes majandussektorites, kus on teised palju suuremad riigid ees, kus on kas siis rohkem kapitali või on rohkem tööjõudu ja me peame valima, et kus on need uued sektorid, kus me saame millegagi eristuda. Ning Eesti on tegelikult nii teaduses kui hariduses maailmas üks juhtivaid riike, nii et me peaksime pigem ehitama tarka majandust ning ma arvan, et see juba praegu toimib. Et jah, vahepeal on olnud paar aastat tagasilöök mingites sektorites, aga tehnoloogiasektori läheb jätkuvalt väga hästi. No me kõik startupi panustada ei saa, et meil on sektoril endal on väga suur ambitsioon, et ma mõtlen tehnoloogiasektorile, et kasvada vähemalt 30% kogu Eesti majandusest ja nii edasi, et samas selle peale nii-öelda vanamajandus naerab, ütleb, et issand jumal, vaadake eksportkäibeid, vaadake importkäibeid on ju, et nali on ju, et ei tule seda veel kuskilt on ju. Et sa ise oled olnud ka üks kaitsetööstuse valdkonna arengu eeskõnelejatest, et mis seis seal on, et kas see, et meil tekib seal ka nii-öelda fund of funds ja me saame hakata nagu laiemalt ja uhkemalt kaitsetööstus investeerima, kas seal on praegu mingid arengud olnud või see on jäänud seisma? Seal on küll mõned arengud olnud, aga see võiks liikuda palju kiiremini. Et konkreetselt siis suvel kuulutas riik välja, et tekib siis Eestis esimest korda 100 miljoni eurone kaitsetehnoloogia fond, mis on ülimalt lahe. See on üks väheseid Euroopa riike, kes on sellise asja välja kuulutanud. Ma lihtsalt loodaks, et see juhtuks kiiremini, sest et selgelt sõda on meie kõrval, see juba käib üle 2 aasta ja kahjuks see paberimajandus, et see fond nüüd käiku panna ja hakata sealt reaalselt raha välja jagama, on läinud pisut aeglasemalt, kui ma oleks lootnud. Küll aga ma kuulen, et see on nüüd järgmistel kuudel toimumas ja ma arvan, et see annab päris suure kiirenduse kogu meie kaitsesektorile sisse. Kui palju sa ise sinna valdkonda oled investeerinud viimase aasta jooksul?
ma isiklikult ei ole veel investeerinud just selle sama põhjusel, et ma ootan seda, et see kaitsefond Eestis läheks käiku, tekiksid siia fondid ja ma hea meelega panustan nii rahaliselt kui ka nõuga siis nende fondide loomisesse. Ehk siis sa ise Ukrainast ei ole oppinud midagi või Eestist, et vaadanud pilku peale, et see on äge, et sinna panen? Ma üleüldiselt selliseid üksikuid otseinvesteeringuid teen väga vähe, et ma keskendun ikkagi Boltile ja raha annan ma pigem siis VC-de kätte, kes siis ise tegelevad siis konkreetsete startup'ide väljavalikuga, et neil on selle jaoks rohkem aega. Meil on mõned minutid aega nüüd saate lõpuni, et ma ei tea, kui palju me selliseid konkreetseid maamärke, Markus, sinu käest kätte saame, et küsin niimoodi, kas me eelmise saate osanikud lootsid suhteliselt tugevalt, et järgmisel aastal on Bolt börsil, kas on või ei ole? Järgmine aasta ei ole. Aga miks ei ole? Kas see on ikka veel liiga vara, et ei pakuta seda hinda, nagu sa tahad? Vaadates üldse, mis börsi olukord hetkel on, siis viimase 2 aastaga ei ole toimunud pea mitte ühtegi tehnoloogia IPO-t kogu maailmas. Et see turg on hetkel suhteliselt suletud ja me ei usu, et see on väga tõenäoline, et see järgmine aasta nüüd suure hooga avaneb ja seega see muutuks meile atraktiivseks. Mis on sinu selliste järgmiste aastate plaanid, et sellist läbivat kasvu teha tundub võimalik, aga seda nagu Taavi küsis siin, et kus 30% on, et seda nagu ei paista, et kas su plaan on teha seda, mida sa täna teed, lihtsalt efektiivsemini, avada uusi turge või on kuskil mingi selline strateegiline kaart sul taskus, et ma tahaks teha täiesti mingi uue valdkonna midagi põhimõtteliselt teistmoodi või suuremalt? Ma jagaks selle paariks juubiks, et esiteks me Boltina iga aasta võtame paar sellist uut eksperimenti, et kas need on mõni suur uus riik, kus me võtame panuse, vaatame, kuidas see läheb, või me avame mõne uue toote, nagu paar aastat tagasi meil oli Bolt Drive ja me jätkuvalt katsetame uute asjadega ning loodame, et mõni neist kasvab väga kiiresti mitme miljardi suuruseks äriks. Et see toimub meil pidevalt. Küll aga me näeme, et isegi meie praegu täna olemasolevad tooted kasvavad väga jätkusuutlikult iga aasta 25-30%, et me näeme, et see kasv võib veel jätkuda aastaid ja aastaid. Ja kolmandaks, tulles tagasi siis selle eelmise osa juurde, mis oli isesõitvad autod, et me näemegi, et kõik, mis me täna teeme, on mingil määral ainult ettevalmistustöö. Et jah, me suudame ehitada tohutult suure ettevõtte Eesti mõttes, 10 miljardites väärtuses, ka siis, kui isesõitvad autosid ei tule. Küll aga, kui nad 5 või 7 aasta pärast reaalselt muutuvad konkurentsivõimeliseks ja hakkavad Euroopas turule tulema, siis annab see meile võimaluse Bolti, ma arvan, kasvatada 100 korda. See on täiesti hoomamatu maht, mis meile siis avaneb. Ja meie praegune strateegia ongi ennast selleks hetkeks panna nii heasse positsiooni, et nendel isesõitva autotootjatel ei olegi ühtegi paremat alternatiivi, kui koos meiega partnerluses siis oma autot turule tuua. Oota, aga kust see 100 korda tuleb? See on huvitav number. Kas see põhimõtteliselt ju tähendab, et mina peaks hakkama 100 korda rohkem taksoga sõitma? Et kui ma praegu sõidan 2 korda kuus, siis ma peaks sõitma 200 korda kuus ehk mitu korda päevas. Kui me täna vaatame, et mis on selle kogu taksosektori maht võrreldes siis eraautodega ja muude transpordiliikidega, siis jah, me oleme täna umbes suurusjärgus 1 või 2%. Ja selge on see, et kui tulevad isesõitvad autod, siis kogu sektor hakkab hüppeliselt kasvama. Sul ei ole mõtet omada ikkagi enam masinat. Aga viimane küsimus minu poolt ikkagi, et sa oled juba nüüd üle 10 aasta seda asja kõike vedanud ja teinud, et see on paras asi ka, ma arvan, mida iga aasta võiks küsida, et Markus kui inimene, mis selles arengus on aasta jooksul toimunud, et kuidas üldse ikkagi üks juht ennast veel motiveerib, et või sul hakkavadki olema rohkem teemasid nüüd väljapääl Bolti ja see hoiab jätkuvalt nagu teravale säravane või mis sa teed endaga, et jätkuvalt olla vormis? Ma olen lõputult uudishimulik ja ambitsioonikas inimene, nii et ma olen Boltis nii kaua, kuni mul on siin põnev ja 11 aastat on see absoluutselt niimoodi olnud. Iga aasta on uued riigid, uued tooted, kõik ärid kasvavad väga kiiresti ja meie tiim areneb tohutult kiiresti. Iga aasta on uued inimesed, kelle käest ma saan väga palju õppida ja ma ei näe hetkel põhjust, miks see peaks järgmise 10 aasta jooksul muutuma. Et ma täna küll kujutan ennast veel väga hästi ette, et ma ka 40-aastaselt endiselt olen siin ja ehitame Bolti palju suuremaks, kui see on täna. USAs on ju suur teema ikkagi on see selline founder-led tech companies, eks ole, et firmad, kus founder ise on ikkagi veel olemas, on põhimõtteliselt paremas seisus kui need, kus founder teeb midagi muud ja professionaalne meeskond on üle võtnud, aga see on selline vaidlus, täna pigem räägitakse nii, on ju, eile räägiti naa. Mis sina, kas sa nagu kardaksid ka anda Bolti palgatud sellistele professionaalsetele kogenud inimestele üle?
Nagu sa ütlesid, siis selgelt viimase 20 aasta statistika tehnoloogiasektoris näitab seda, et founderite juhitud ettevõtted on palju edukamad. On palju teooriaid, miks see nii on. Ma ise usun, et see on sellepärast, et tehnoloogiasektor areneb nii kiiresti, et tegelikult iga 5 aasta tagant peab võtma päris palju eksistentsiaalseid riske. Ja selge on see, et professionaalsed tiimid on tihtipeale palju riskialtimad, et nad ei taha kogu ettevõtet uue asja peale panustada ja loobuda näiteks mitmesajast miljonist kasumist, sellepärast et investeerida tulevikku. Founderitel tihtipeale seda probleemi ei ole, et nad on nõus riske võtma, neil on ka rohkem kredibiilsust, neil on tihtipeale ka juriidiliselt lihtsalt rohkem hääletusõigust ettevõtte üle. Ja minu teooria on see, et see on peamine põhjus, miks just need founderite juhitud ettevõtted on palju edukamad. Nii et vaadates, mis meie sektori sees on, konkreetselt näiteks isesõitvate autode ja kõige muude revolutsioonidega, mis on tulemas, siis ma küll täna oleksin ettevaatlik, et kas professionaalne tiim julgeb kõik need otsused ära teha. Seda kuulates sa ei saagi börsile minna, et võib-olla Bolt on nii, et sul on vaja kogu aeg, sa pead olema kogu aeg olukorras, kus sa ühest küljest ei saa raporteerida, eks ole, aktsionäridele, et kuule, et see kvartal me võtsime, et me kasumit ei tee, et panime hoopis raha sumaki sinna. Sa võib-olla saad oma börsi teha, et see on nii suur, kõik tahavad aktsiaid, et sa saad olla selline börs, kus sa ütled, et tahan teen kasumit, tahan ei tee, seekord ei teinud. Aga mine tea, see oleks ka lahe innovatsioon. Ma arvan, et tegelikult neid näiteid ettevõtetest, kes on suutnud omale ka börsil leida väga pikaajalised investorid on väga palju Amazon. Et see sama näide jah, Amazon või Tesla on ju, et nad ju suutsid aastaid teha turule selgeks, et see ei ole probleem, et me esimesed 10 aastat teeni kasumit, sest et me ehitame suurt ja ambitsioonikat tulevikku. Et ma arvan, et see ei ole kuidagi meile ka välistav tegur. Meie aasta lõpu saade Markus Vilikuga on läbi. Aitäh, Markus! Kohtume järgmise aasta lõpus ja loeme tipud kokku, vaatame, kuidas Boltil läinud on. Minu ja Taaviga kohtute täpselt nädala aja pärast, nii et kuulmiseni. Ettemõte. Roonemaa ja Kotka idupodcast. Henrik Roonemaa ja Taavi Kotka räägivad igal kolmapäeval sellest, kuidas Eesti 1000 korda suuremaks teha. Ettemõte.